Seo é Scoil Cláiste Rátó. Sa scan an seo, bé míid caint faoin na habair scoile na seomraí agus na háisina sa scoil. Fáilt go dtí an cláiste atá a gcuid inní, is meas go bhascathe í. Tá 7 dalta agus 60 múntóirí anseo, is scoil nua í. Thosaigh an scoil sa rascursa agus bhog sé anseo, é gá bhliain agus an seacht. Tá an heasa sa sé a gannid mé an áideas tradiisiúnta agus an áideas aimach sa fáil sa scoil. Seaí an príomhide mis ní bhreithe, díagad mis ní bhreithe. Dís mar a go tean. An bhaithreacht a bheith obair mar príomhide. Is brala a bheith go mar phríomhide. Bhí mé uaháin im winter Scoile agus suirt mé lom hain láháin bar bhrálam bheith im phríomhide. Agus chuir méisteach ar an bust agus for mé an bust. Ceachtar agus an bhfuil an post an Jackar? No, níl sé deachar. Tá léanta an agus tá an post anna dheachar ar fad. Ach an seo ag Cláiste Rátó tá na daltaí anhá agus is brala bheith go bra an seo, so níl sé deachar. Go raibh agus an bhfuil an háisina na scoile go má i dom. Ó creatim go na háisina sa scoil seo fíorhá. Bhí mise ag obair i 6 scoil go dtí seo agus ní raibh éon háisina in éon scoil chun maiile sin na háisina seo. Féach ar an halas sport, féach ar na ríomhairí, féach ar na tanglan óíochta. Agus níos tá an rialtas tar éis rá bhfuil siad chun tuile spás a thuirt doing mar tá an scoil ag méadú. So se tá na háisina aganne agus tá an tá áing ar fad. Gur mágat. Is gur mé mágat hel slán. Tá lán ábhar scoil sa scoil. Seo iad roint duna seomraí a bhanan leis na hábhar agsúla. Mar hapla, tá míotalóireacht, alíonn, LT, ceol, aimadóireacht, star, mata, béarla, gaeilge, ólaíocht, tíreolaíocht, OSSP, OSPS, iadalais, Francíis agus economíocht bailge. Seo é an seomra aimadóireachta. Seo é an seomra alíonn. Seo é an Christian. Seo é an Saoirleán ólaíochta. Seo é an seomra líneach technú. Seo é an seomra metalóireachta. Nis bheith agalomh a gcuin le múntóir practiúil sa scoil seo. Cad is anadis? Má seo hanam is anadam. Céim táhair a búna tú? Múna metalóireacht leis an teasa sóisiúr agus inaltóireacht leis an orthaist. Céim fá an datnaíonn an táhair seanna? Well, ar dúspóir is obair practicúil é agus is maitlumm ag obair le melámh. Ar nó é ran na daltaí an tábhar sin as is stún féin agus forbairn sin is scile fearsanta. Gur amach go agus. Tá an seomra sa scoil, tá seomra aimadóireachta agus míotalóireachta ag seomra agus tá seomra líneach technical. Tá seomra alíonn an seo. Tá an daltaí ag alíonn na tá sé spríomh. Seo é an ofiig. Bíonn an rúnaí ag obair san ofiig ar an bhun agus ar an riomhra. Imríonn na daltaí a lánspórt an seo go Cláiste Rátó. Seo héad roinn samplaí. Rugby, golf, soccer, Gaelic, Cishfel, Imánacht agus Club Rugby. Seo é an polo sport. Tá múntóirí mar bhanistóirí ar gach fuair na sport. Cad is anam dú? Iní na caithesaí is anam dom. Cén tábhar a bhain tú? Is múntóir corpidicus mé. Cad a ceapan tú faoin na háisina sport sa scoil seo? Tá na háisina sa scoil seo an bhá don sport. Seo é an seomra glaciacht agus teagh muid tá cuairt Cishfel agus Park Pell freisin. Tá lá náisina sport sa scoil seo. Seo é an Park Pell nua.
Tá seomra gléiste, Park Rugby, Cór Císfeil, Córt le Dóga agus an Hollis Spór freisin. Tá éidir scoil a gcuin i chláiste rátó. Caitheann na Cailín, Léna Bán, Gansy Jar, Script na Scoile, Stucky Dubh nó Gurm agus Broga Dubh nó Gurm. Caitheann na Buckley, Léna Bán, Gansy Jar, Brish Dí Scoil, agus Broga a Dubh. Caitheann na Daltaí sa Ceathrú Cúige agus Séimhlín, Gansy Difriúil tá sé dúgurm. Tá lám rialacha sa scoil seo. Tá cosc ar alcoil agus drugaí sa scoil. Níl cead go smidh a cathmh, tá cosc ar rompóchas a rám. Cailín dána! Tá lán íontí speisialta sa scoil seo. Ga bhliain bhí comórtas talan sa scoil, agus an bhliain se caite bhí ceoldrama agus seo fashion ann. Bhí siad an hiontalk. Tá lán imití sa scoil seo. Is iad an teachtain Francais, teachtain na Gaeilge, an teachtain Gnó, an lá Idalis, an teachtain Mata agus cúpla ceann eile. I réit na teachtain na Mata, bhíon cluichí Mata sa rang Mata agus i gcéim lón. Tá lá oscailta ar siúl gach bliain. Ar an lá oscailta taobh na páistí i rang sé sa bhunscoil go dtí an manscoil seo agus feiceann siad ar na háisina sa scoil. Tá lán clubbanna sa scoil seo freisin. An cuar, an grúpa ealaí nua, an club fihil, na díos brachtaí béarla agus Gaeilge, an club drámaíocht, an grúpa tradiisiúnta agus a lán eile. Tá mé sa cuar sa club drámaíocht agus sa grúpa ealaí nua. Téann an cuar go dtí cúpla comórtas gach bliain, agus beidh drama ar siúl ag an club drámaíochta. Seo é an scoil armada. Tá an gámhas go dtí an scoil sin scoil. Seo iad na daltaí armada ag dulgadtí ar scoil. Seo é an spás ag le haig na rothair. Tá cúpla daoine ag fiú ag ruthaíocht agus car. Tar éis na rangana tá sus beag ar siúl. Ag an sus ag an gach duine pí lón agus tain siad go dtí an taisceadán. Tá sé ar siúl le haig 10 nóiméid. Tar éis an susa tá 3 rangana eile ar siúl. Tá lón ar siúl ar cú chuna hain. Taobh na daltaí go dtí an taisceadán agus bain siad léir le haig an 3 rang tar éis lón. Taobh na daoine go dtí an béalann sa scoil agus ceaníonn sé lón.